Salve família, Cleosmar ku MC Pika dos Pika. Antes nu kumesa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir retenção na YouTube. Hoje nu sem fala de assunto meio polêmico, assunto meio conturbado, mesmo fudido. Outros faze vítima, outros sta pancalhado, outros sta ku dor, outros sta ta txora e outros sta ta ser acusado. Então, U ki ten ve un kazu li é Seba, un gaju ki txoma Ricky Pitan, ki N ka sabe kenha, primeru N sabe kel nomi na redi sosial, i Jesse. Oji N sa ta da papu retu li, sen filtru, sen nada, i sen dexa un papu li pa tudu omi, pa tudu algen, pa tudu pesoa. Manu, xa N fla nhos un kuza, nu ruspeta kunpanheru alen di tudu. Manu, omi, bu ta dexa omi senti ku se mudjer. Omi sel so pa ba bu Oca omi sel ku se dama pa ba briga ku el, pa ba junta nel pa faze un sena é eradu. Dexa ki el sta el so, bu enfrenta-l el so. Suma es algen nhos rizolve nhos dos, sen poi triseru na meiu. Nton, u ki se ba fla ma na se boka sta na un festa e tevi diskuson ku gaju, nton kuze ki pasa? Kre sai e ba pa otu festa, kre skontra ku gaju la, gaju kumesa ta agredil, gaju panha pistola, kumesa ta dal la ku dal ku purfumu, dal pankada, inda otru gaju, irmon di gaju, amigu di gaju, i staba ta filmaba. Rapaz. Na nha opinion es djunta na seba es umilha seba es filma seba na nha opinion seba é ka santu pode ser ki seba faze algu eradu nton kuse ki gaju sa ta fla ma seba ma minina di seba gaja jesi nu kazu ba konprimental ma seba inpurral ba ta intende un kuza la sin sin pode ser esesu di siumis di ki si gaju sa ta papia na si verson. Nton, i Seba fla ma gaju bate-l inda dja ma gaju fla ma el ta ama Jesi. Oh, sena li sta konplikadu nha manu. Wak N tene un kuza. I minina ta fla ma el é ka konxe gaju. Mas gaju djunta na Seba ma pila Seba djuntu ku el ma el é ka tinha nada ki faze. Inda ma gaju ba panha pistola dentu karu fla netu ma el ta mata Seba ma el ta mata-s es tudu dos. Manu, odja ti ki kuza foi li. Manu, da si sin, N ka sabe si é siumis, ô algu mal rizolvidu, ô inveja. Algun kuza ten ki ser la si sin sertu, manu. Pa gaju pinta tudu kel papel la, pa es rabenta seba, di kel mumentu ki es rabenta-l la, ten ki ten algun kuza más. Inda gaju ta fla ma el tene vídiu di próva. Pode ten kuza. I gaju es éra amigu, es konxe kunpanheru. Manu, si bo éra amigu di Seba, kel-la éra papu diretu pa bo. Si bo éra amigu di Seba, bu konxe Seba, bu konxe se manera, dja nhos stive djuntus, ngon nhos na fotus djuntus. I pa ben faze un sénas di kel-la ku el é lamentável, brother. É lamentável. Pa más mi ku bo nos é amigu, gósi nu ka sta ta fila más, N ka ta ba djunta ku otus pesoas pa N ben maxuka-u pamodi bo é nha amigu. Bo éra nha amigu. Sikrê nu ka sta ta da ben dretu, ma nos éra amigu. A konsiderason kel ki nos éra na pasadu, N ka ta faze-u kel kuza la pa sô kel vergónha pa N abuza di bo, pa N filma-u. I rivela si kuza ki mi ntive ta sabe se ba tene mo tudu rabentadu rostu tudu rabentadu mo tudu ligadu rapaz rabenta se ba di verdadi mesmu ba ta ntende un kuza i bu sema se ba e ta komete se eru e pode te inpurra gaju ma no e un kuza li si bu tive prublema ku otru algen nhos txoma kunpanheru nhos rizolve di omi pa omi nhos dos sen ningen pa djunta sen arma na meiu nhos rizolve nhos dos nhos tra nhos konkluzon dipos nhos ta fika amigu. Mas, mano, imajina, bo djuntu ku bu dama ô bu djuntu ku bu família, ómi ten pintau kel papel li, é un kuza inperduável, nha brother. Bu sta ntende un kuza? Tropa, ami, si bo, nu sta mi ku bo, nu konta, nu faze un séna, nu pode rezolve nos séna. Má, si dentu ku nha dama, na nha privasidadi, na nha sénas, bu ta ben bu ta enbria ku mi, mo ki géra la ka ta kaba nunka. Ma si bu ganha oxi, manhan bu ka ta ganha, prontu, N ta kaba ku bo. Ba ta ntende un kuza, má seba dja spanha-l na boba. Seba, pa N fla un kuza, bu ten ki fika mamau un bokadinhu, nha manu. Bu ten ki fika mamau un bokadinhu. Si ómi sa para ku bo, kunpra xoti bu poi dentu karu tanbe, manu. Ómi da para ku bo, ben bu poi-l djo lumi, asi el ta ruspeta-u. Obi kuzê ki N sa ta fla-u. Ô kumesa poi rapaz lumi, rapaz ta kumesa ruspeta-u. Kore ki ta ki ta ki ta ba tera pé justu no? Dja na pé. Dipôs bu paga fiansa bu sai. É si, bai bu rejista shotgun la na Mérka bu kunpra, bu fika ku dentu karu dentu Ómi da prokó pô dô lumi na pé, ko pô-l na lumi ki ta ba di perna testosteron. Pamodi ómi ta ruspeta spasu di ómi, manu. Tropa, mi dentu ku nha dama, dentu ku nha mudjer, si ómi faze-m kel kuza la, el ka ta skapa, ma el ka ta durmi sigundu noti, nha brother. Ta fla, el ka ta durmi sigundu noti. Pamodi el ta manda. Manda pa tera pa é justu ou kusa ta rebenta-l. Mano, nada kontra, kusa dja pasa, kel-li N sta da nha opinion. Omi ten ki ta ruspeta omi, ou kusa djuntu ku bu familia, bu mudjer, ta ruspetadu, é sagradu. Si bu ten prublema ku un algen, si odja-l dentu ku se familia, ku se dama, dexa-l pa la. Otu dia ku kontra ku el nhos dos, fla, mano, N sta meste-u pa nu papia. La ku nhos sai ku gera, nhos dos. Nhos ntende un kusa? Mas. Situason li, N atxa ma gaju kre parse ou ma gaju faze pa umilha se bara delas. Nton, é isu ki kontise. Ami N ka ten nada ver ku ses gera, N ka sabe kuse ki pasa, si mos gosta di mi di se ba, ou mi mos ke tuma pikena se ba, ou mo ke tive ku pikena se ba, ami N ka nada ka interese. Mi gosta na rede sosial, N ta da nha opinion. Mas, diskulpa, umilhason di kela ka ta fazedu. Mo dentu ku si dama. Ah, pa nhos ta sota di kel manera la. Ah, pa nhos ta abuza nel di kel manera la. Inda nhos é dos i nhos ta filma. Ba ta ntende un kuza? O ki fladu algen dja kai ku algen. Ya, é kela mano, ba ta ntende un kuza? É situason ki ta staba ta kontise ki é gravi mano. Omi ta ruspeta omi, omi ta ruspeta senas di omi mano. Nhos dexa omi vive. I palavra di Seba, pikena dama Seba fla. Ma el nunka é konxe gaju, ma nunka el da gaju intimidadi, ma kuza ki rapaz faze ku Seba ma é dizumanu. Mano, ten kuza. Dja, si bo ka txeu pulísia tanbe. Ah, i Seba fla ma kantu ses amigus bai atxa gaju dja tra korpu. Oja ta tenta fika la, kai e ka rabentou. Ah, kai e ka rabentou, ma e bai ku le fi. Ba, skese. Seba, se non, si kila kila kornu sa reta pa Seba, Seba, pa no fla un kuza. Omi na vida. Bu ten ki ser mansu ater sertu pontu. Pamodi nungen ka ta ruspeta Seba. Seba, dja ku ser más runhu un bokadu, dja ku kumesa ta da rapaz na obidu, es ta kumesa ruspeta-u. Ba ta ntende un kuza? Aves na redi sosial é ka so raga denti, so ser bonzinhu, nau. Oki omi ta preokupa-u, po lumi, dja-s tiru na pe, bu ta es ka ta pasa ta ruspeta-u. É si. Fui. Nu ta konta na prósimu vídiu.